Ja, na, ja. Ja, ich tu. Hab, ja, hab, ja, hab, ja. Нехать, грабусь. Нехать, хать. Хать ты так до пани, хать до пани. Хать до пани. Вот так, так, так. Ну, ну, давай. Давай, давай, давай. Не так. Ну, столотик. Ту, давай. Не так. Сатинско будет там. Там будет ту. Хоть, ну хоть. Ну хоть пани помочь. Хоть. Дай лапки, тут, тут лапки, ходь, ходь, тут, тут. Где мы тут, пани Светутко? Давай. Ну, рамбусь. Ну, як то зробить? Ой. Не так. Ну, так не дай сладить, тут, тут найпев. Ну, тут, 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 тут. Ну, тут, ходь, пани поможе. А, почекай, на почеку, них он, них, мы ходь посидим, а он их смеш. Дай лапки, помисли собі, як маш тут вещь. Ну, не вим, як... No, pod łóżkiem to raczej nie wejdziesz, kochany. Co, obraził się? Gdzie on jest? Co on wymyśla? No chodź do pani. No chodź. No, hapa. Hapa. O tak! Ślicznie! Dziak! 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 Udało się widzieć! Udało się pewnie! Udało się! Chopa było i chopa, tak! Co to dla ciebie? Dla takiego chłopaka fajnego! Dziak! Pobalać kować tu klop! Masz tu się drzwi! Tylko na mnie spadnij!